en moment et barz ar c'hernel neuze. E kichen iliz prever Christ. Hernel a zo besavet e seite kan pem a tregon. Un treuz a zo kos o c'hoaz. Skrivet eo varnan pemzek a trizek an triugen. A c'hoin en ael livet a zo pen un an marv. Andraze a zo da ziskwez ez ervij ar c'hernel da la kat to d'an eskern betenet deus ar nelis. Poent zo bet pa oa un an marv e barres e veze la ket e c'horf bas ar c'hernel ar aog an terren ave fele ket dan dud pe ne c'helle ket an dud derren e c'horf er ger. Ar gomos edo PVC savet a c'hernel war a prenechou edo a ket A verennoù. ar verennoù. No a ket emet un toul hag an esker e voa Taolet. bar a c'hernel. Diliat ar lianach an iris. Kalz a zo amman. A reze a zo bet kavet renket brau e sekretari ilis plever. Ar egosa a zo deus an trivervet kanvet. A pa oe an daouzek kanvet, ar liou a zenifi un dramenag e spesial evit an diliat an ilis. Liou gwen a zo evit bask nedelek, goulioù an outro doue estreget ar basion, goulioù a verhez, goulioù ar zant an eo an ket merzer. Liou gwen ar zo liou ar klerigen ar levenez. A liou ruz. Liou ruz a zo evit sulioù ar basion, ar sulioù ar bleunioù, gwener ar groaz. Dervez ar bantekos hag ar evit gouel ar verzerien. Liou ruz a zo liou an taon hag ar goat. Liou gwer a zo evit sulioù bihan, liou gwer a zo liou an evez amzer, ar liou ar c'hani digez evit an elgwech war l'er pantekos. Ouman a zo unan ar e vraoa hag avan. Que liou moug pe glas ruz a zo liou evit an asven eik ar c'horais. Liou moug a zo e ivez, liou evit gortoz el gouel bras. Liou moug ez ar el bezañ plijet ivez evit an o bidou. Vraiment. Bremañ. La chouechal e veze du. Du. Melenaour, liou melenaour el plijet eo ar liou melenaour evit ar sulioù gant ur gwell especial evit ar barrez. An diliat pe liennoù ar chanj liou an ezo. Evel just, evel eo ar liou evit tout an ur mananchou. PC ur nom manchou a oa neuze o liou spécial. Ar gazul, ar stol, ar fanol, liou lien a tabernak, yar a lien sakr. Amañ an daez a veze implijet e de gouel ar sakrament, e galek fet Dieu ou fet du Saint-Sacrement, pe evit oferen kenta ar belek benag. Varemañ ez eus da zavezout an outro doue ar c'haliz, ar galon, an oan. Ha da zavezout an elis, ar pelikan, pe gwir an elis evag ar glugale. Ar galon,
pelikan. A Rams, lob, a zo ur giskaman gwen gred gant dan eus lin pe dan eus kanab. A Rams a zo giskaman an dud badezet. Pa vez douget a Rams gant ar benek pe a diag, vez a ket e stol var gore. Ar stol. Letol, a zo laket en dro da c'houzouk, da zelvezout pouez ar yao, le jou, var ar chouk. A c'hazulioù, le chazuble. A zo ar guskaman gant diou losten a veze laket var ar Rams gant var ar stol. Bremañ ne eus ken laket ar c'huzulioù mod koz. Raymond Neves, ça se voit vraiment quoi. Zo amañ Varler, Ronfil quoi. Ouais. Neuhe Petrao en roman. ar fanol, le manipule. Ar fanol, a ba oe Vatikan daou, neus ken douget ar fanol. Ar aoug a veze douget, se va ar fanol gant ar beleg e pa d'an oferen var evrear plaïs. Neuhe vraiment ar chap. Ar chap. Ama eus diou chap, ur gwen hag du. Ar chap e oa giskam an tomor da la kad e pe da prosesionou. Seret e vez gant ar farmai. Payé pa iae a personne va meaz da pa une en maro quoi. Voilà. Bireo. Gwirio. Lien an tabernacle, egalek konope. Ar lien ar c'holoen ar c'haliz, hag ar lien sakr, bezeus ar lien especial a lakad dindan ar platinen hag ar c'haliz, anvet eo ar lien sakr egalek, korporal. Egar ar lien sakr, Hag e galek eo Petra. bourse du korporal, A Petra zo e bars. Neuhe. ar lien sakr.